Nid yw'r ffaith nad yw'r lwybr gyrfa yn un amlwg yn golygu na fod ydy'n llwyddo. Dyna oedd agwedd Emily pan adawodd y brifysgol gyda gradd mewn drama a symud gartref at ei mam. Roedd allan o waith ac roedd yn teimlo nad oedd unrhyw opsiynau eraill ar gael iddi. Ond newidodd popeth pan gafodd swydd fel nyrs deintyddol a chreu gymaint o argraff ar ei chyflogwyr, fel oedd yn gynnig prentisiaeth iddi. Dyna pryd y dechreuodd ei gyrfa. Fel prentis, rwyt ti'n cael hyfforddiant arbenigol ac yn cael cyfle i astudio ar gyfer cymwysterau sy'n benodol i'r swydd. Felly nid yn unig rwyt ti'n dysgu sgiliau newydd. Ti hefyd yn cael ei defnyddio mewn sefyllfaoedd go iawn gan ennill llawer o brofiad a chyflog go iawn. Nid yw Emily wedi difaru dim ers hynny. Mae wedi cael dyrchafiad, mae'n gweithio i bractis newydd ac ar gyflog uwch, ac mae'n byw bywyd llawn. Felly, os hoffet ti ddatblygu dy sgiliau er mwyn cael gyrfa, yr ateb yw prentisiaethau.